Thursday, one more day to Friday. I can't wait. Oh my God. I feel like an African princess. I feel like an African princess. I feel good with myself. Good morning. Una welcome. Una welcome. Okay. I flip my hair back and forth. Well, some people, yes, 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 Lord, yes, yes. Yeah, we. Yeah. This one you carry horse hair for head. No, that's not horse hair. Come on, na horse hair. It's called attachment. Na, it's not attachment. Attachment. That's horse hair. Una welcome on top of the show, and Thursday, we really happy say this whole P don, you know, enter another level. August the 6th. Why you dey talk like they no dey hear wetin dey talk? Do you think you can open your mouth and talk? August the 6th, you know, sometimes we need to just act responsible or blee. Any which way, you know, we just make sure say all of una dey all right. You understand? Because the P, you understand? What's the P? Ogbolo, what's wrong with you this morning? Wait now, shebi you don go flip your hair, give me winchi this morning, change the whole thing. Now I dey act my mode, my dressing. I beg, I beg. How una dey? Like, how far? How you got dey? You see say that first one wey dey do the thing no enter. No, no be say e no enter. You see say e no enter. See, I was with the wrong person. You go be with the wrong person. I was the wrong person. Don't be prophesying rubbish. You are the wrong person. Not be prophesying nonsense. You are the wrong person. I am the right person for anybody. Ah, that means you are free for all. No. Hey, hey. No. Mayowa. Hey. Hey. Neyozi. You have a very useless way of thinking. Your thinking faculty is useless. Free to air. You free for the whole world. What I said was I am the right person for everybody. Yes, for everybody. That means I'm such a good woman. I am such a good woman. I said it. Any man, I said it. I said it. Any man wey eventually end up with me will not regret it because I'm the dream of everybody. You are the dream, yes, of all the men. And you are there for all the men. Including your own. You dey slap me. Sorry, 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 sorry. Don't forget say, no. Sorry. No, I'm gonna go comot for this set. If you touch me, I comot for this set. You know say she just fix new hair. If you touch me, I dey threaten her for the new hair wey she just fix. Now she dey slap on my mouth since morning. I say I go pull your hair o. But wait, make una even tell me, is it right for a woman? Woman. Can't I play with you? No be play we dey call am. Is it not play? I fit follow you play sef o. I fit follow you play. It's painful, it's painful, it's painful. E be like painful now. It's painful, it's painful. See, the hair, they never finish and hair still dey inside. This one, this pack wey dem pack na packaging. As if dem born me well, I no fit lose this thing. Watch your hand. Watch yourself. I just dey tell you, behave yourself, okay? So now welcome on top of the Paddy Paddy Show with my witchcraft friend Mayowa. My name Ogbolo, and together we run the entire show, okay? That's what the whole thing is about. My God, you speak English. Oh my God. Actual name Michael. They call me Ogbolo, and of course, she Mary, but they call her, okay, Mayowa actually, Mary Mayowa, MM, you know, but they call her Mayowa. All right, so we just start the show. See, the name is a brand. It's a brand. It's a branded name. There's no AKA anything. Mayowa is Mayowa. I will slap you. Why they laugh? Let's go on a break. Ogbolo, respect yourself. Why they laugh? You're laughing at my branded name. What's wrong with you? Let's go on a break. We dey come back. We dey come. Mayowa is free for all. Oh. Yeah, no, man. Mayowa. Oh. 100 plus. Oh, you know say my papa and my mama dey watch this thing. Oh. Do you know that? See your mama reaction now. My daughter. Oh. Oh. Why don't you have respect? See your daddy. For my feelings. Your daddy reaction now. Yeah. Oh. Ọmọ tí mo bí. Hey, hey, free for all. Oh. Nonsense. That pikin sha. Give us yan the yan. Nonsense. Oh. You will not shut up with your ha, ha, ha. Oh. Ogbolo, when I dey sing this song, you have to be backing me up because my next gist. Sing it. Call me on the corner. It wasn't me. Okay, it wasn't me. You caught me on the corner. It wasn't me. It was in my shoulder. It wasn't me. I just louder. It wasn't me. It's over. When police catch you with armed robbery. It wasn't you. When your friends leave you run go. It wasn't them. Na only you can remain. Na only you. Na police call it come catch you. It wasn't me. One minute, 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 honey, I mean, no. It wasn't me. It wasn't me, man, let me bang to the bang to the bang. I want to say, one, to be a top player, if you don't have to play. Wasn't me. Wasn't me. Yeah. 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 All right. This gist. Gist. It wasn't me. It wasn't me. So this guy, dem gbab am for inside that Ladipo side. When dem go rob people. You know as they dey catch people now, they don catch one, the other people don run leave am. Oh, so they, remain only, well, no, I no go talk say the other people don run leave am, but na three of them, two people run leave one person. The one person wey dem catch, the public don catch am, beat am. Remember dem burn am tire. Gather brushing. Before police gather brushing. Gather GB. Before police come nab the guy, you understand, come carry am go, save am from the hand of those people, if not, dem for burn am alive. Chai. When the guy, they come carry am go hospital, sharp, sharp. When they interrogate this guy, they investigate John. The guy say it's not me, it's part of them o. Ah. The guy say he dey drive him own motorcycle, jejeje. Na him carry two people. He carry them, he reach one place, they never reach where dem dey go. Na him dey tell am, "Bail up, bail up," with knife. Uh-uh. Say, "Oya, come down, come down." Na him dem collect him motorcycle, put am for center. Uh-uh. Come dey go. So where dem reach, where dem dey, him dey drag him motorcycle with them. Dem dey drag, dey drag. Na him dem escape with the motorcycle. Na him police come catch am. And those people be like say na thieves dem be. Say me no dey among of them o, is not dey among of them. That is not a thief o. But robbery happen in that area o. But it's not dey among of them. So they say they still dey investigate. So even us now, we are not sure whether it's among of it or it's not among of it. Ah. You know? Ah, this thing dey bring prayer point for my mind. You understand? I mean, they no go do mistaken identity. Because if you just do one place, you know say one of my mama friend pikin stay for prison for this kind thing. For that 10 years plus or so. Na so. Na there the boy spending. You never think wey he come out, na last year, last 2 years come out. Na so Yoruba people dey talk say, "Kọ́lọ́run má jẹ́ kéèyàn rìn lọ́jọ́ tébi ń pọ̀nà." Ah, make you no dey where the day. Make you no waka the day wey bad thing dey happen. Ah. That is Say amen o. That is if he's not part of it. That is if. Because there are two sides to the coin. It's either yay or nay. You understand me now? Say yay or nay. You understand me now? And the thing fit be say, if the thing go be say na true, the guy dey talk. Ah, Jesus, may God help am. May God help am. No, see, but they will do investigate, sha. I believe our police. But people for the communities talk say irọ́ ni, in spite of them, but you know say wetin be their own. People for area. As long as they don catch one person, as long as they catch one person, it's okay. Tiẹ̀ bá ẹ, ìwọ, you will take the cross. Your own have meet you. Anyway, God help you, my brother. Yeah. And if na say you do the badness, may devil support you. And if na say you no do am, may God be with you. May God be with you. Yeah. Okay, for my own gist. You had to do that, really. No, what was that? No, you go do swag put now. No follow you sing your song. Okay, sorry. Why you just rebellious? Sorry. You are a rebellistic girl. What? What? Rebellistic girl. It's a language. Oh my God, my friend talks rubbish. Wow, rebellistic, really. Free for all. Respect yourself. I will slap your wallet. Oh, lollipop. Okay, now, Your finger don dey alright, abi? E never dey alright. E never. Meyonze, you can give to the whole world. Now, actually, wetin my story again? You will never remember. I will remember. You will never, ever, ever, just the way you don't remember all of the universal people you are free for all for. Me, don't worry. You say me, I be like you, wey get low memory. Your memory card is low. Go and buy big gigabytes. Anyway, inside Georgia for Obodo Oyibo place, this particular guy, as we pray that prayer point just now, the same way that we pray that prayer point, na the same way we go pray this next one. Say the day wey they suppose bless you for blessing, make you no take your hand go put your blessing for back. Àmín. Really? So you suppose dey pray now. Why you, wetin be really? No, you know, there are some that you do it in your mind. In your mind. You go just stand, just do like this. Ah. Since the day of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, but the violence must take it by force. Prayer now. Don't upset people. No, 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 no. Forget. You have to be violent in the spirit. Don't call the name of in vain. Which name of in vain? Please talk your story. I'm not calling any name in vain. John the Baptist is calling in vain. Now, what's wrong to you? Actually, now, this particular guy, now, this particular guy, for inside Georgia. You don't remember the story. This particular guy, not carry seven times. Uncle, who be this guy? What he gets here? He get 10,000 naira lottery ticket. Wey he hold for hand, make I just show you, say, make I intelligent somebody, okay? Oh, really? Auntie Nkomi come back in a special way. Understand me now? Now, basically, this particular guy, shut up. This man, he get ticket for lottery. Somewhere along the whole thing, they dey call people wey don win for the whole lottery thing. He just already say, "Abeg, I no go fit win for the whole thing." Now he throw the thing for inside. He give one guy wey dey sell the ticket. Say, "Abeg, just throw this thing for me. Abeg, I no feel say I go fit win the money, 10,000 naira, $10,000." He say, "I no feel say I go fit win the." Make he just waka go house. And the guy lock up, waka go house. Like the prayer point just now, may the day of your blessing, you no go take your hand put am for back. This guy throw the thing for the dustbin, they come go announce him name as lottery winner of the lottery. Yeah, paripa. $10,000. And the guy run, go back to the shop. He say, "Bro, please, let's search the dustbin for my lottery ticket." They come dey search dustbin, search, search, search. After searching for many, many hours, they no come see the ticket. The guy come and go home in a very disappointed, disapproved, and battered manner. But when he come reach the house, the guy wey throway the thing originally for the shop come say, "Oh, he no throway the thing for inside the main dustbin o. Na for one small trash can for inside their office, na him throw am put." As he go there, go check, na he see the ticket for there. He come say, "Bros, we have seen your ticket. Run down here." Now the guy run down there, see him ticket. Now he's a very joyful man and he's very, very happy with himself. Joyfully, joyfully, we are going up to dedicate our gangs to the Lord. Come on. Joyfully, joyfully, we are going up to dedicate our lottery tickets in joy. Dedicate our lottery joyfully. Continue. Joyfully, we are going up. We're going up. Dedicate our gangs to the Lord. Joyfully. Joyfully, joyfully, we are going up. Oh, yeah. Someone say joyful. Joyfully, joyfully, we're going up. We're taking it up now. It is a chance to the Lord. Break, break. Joyfully, joyfully, we're going up. Oh, shakiti bobo. Joyful. No, my, no. Did they hear that part? No, they don't hear, they don't hear. Okay, it better make they no hear. I don go dey do play, play thing. I don hear pra. All right, welcome back. Paddy Paddy Nine with Level Waves today. And we still dey on top the matter of Yan the Yan. I will give you my next gist immediately. Chop, chop. For inside one place, for inside Jos. Jos. This particular place, dem dey call am Mangu local government area. Five people for inside Gindiri local government area, for inside Mangu for there. Dem dey fear say, no, no be five people o. August 5, that was yesterday. Rain fall on Tuesday. So as of August 5, that was yesterday, na im dem realize say possibility dey say one man fit don drown for the only bridge wey dey connect two destinations together. Because the rain fall, scatter everywhere. So say if you enter am, e dey reach here. Wow. So people dey stuck on both sides of the bridge. Motorcycles o, cars o, dem dey stuck on both sides of the bridge for inside Jos, Plateau State. The local government chairman of Mangu, that one na Sarkin Lange, and Somfem of Mangu, im come visit the place, talk say im go need to talk to the governor of the state, wey be say im come from that place because of this particular situation. So na something wey dey happen every year. As in, anytime wey rain fall, that particular area. Now, in fact, the way wey they dey take transport people now, the youths dem, the guys dem, dem go put people for their back, come enter the water, do waka, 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 200 naira per person. Wow. I dey tell you this thing. That's how bad the situation is. Huh. But that means their drainage for there not too pure. Well. If nothing dey happen steady, steady with that. Once they fit fix the drainage, I feel say they will fit And na the only bridge wey dey connect one area wey dey call Gindiri and another wey dey call Lenge for inside Mangu. So that means for the whole level now, at least one person now they don reason say we don fit kpai for this Yes, because the guy, the thing meet am, him dey try waka the waka when the rain dey fall deep for inside middle of the night. Yeah. Anyway, no be too sweet story like that, but anyhow, sha, if you get family for that side, hope say e no meet una for where una dey. Yeah. All right, now this one very, very sweet story for me. We go take end the whole yarn the yarn level. Husband and wife, I dey always, you know, one way or the other, I think a very, very good act. Na im dem do so. All right, husband and wife, they say they marry. Now for inside the Turkey, this one happen. Turkey. And for that Turkey where I mentioned, like, it's not be Turkey. Turkey. Turkey, for that place, they get many refugees wey be Syrians, you know, where they just cross over, just go there, go do their hustling, hustling things. So for that Syrian border there. Now, for inside the whole level like this now, they say, okay, we don't want to do the normal reception. We no wan do the regular one wey say family go come, come chop, friends go come, come, come chop, come go house. No, we wan change am small. Actually, na the papa of the guy, na him suggest am say, I feel say make una just change am small. Make una kuku feed refugees dem wey dey around una with una reception food rather than family and friends as usual. On the day of their whole reception and everything, they say the traditional Turkish wedding dey last between Tuesday and Thursday. But these guys, on their reception day, the day wey they go do the whole food thing and everything, about 4,000 Syrian refugees, na im they share that their big day with. Na im they share their wedding reception food and everything. When they ask the woman how she feel about the whole thing, she say, well, she dey very, very happy. Yeah. Say the day of her wedding, she got to share am with 4,000 Syrian refugees. And of course, they ask the man too, the same thing that the man talk. They come ask their papa, say, wetin you think wey make you suggest this kind thing for the couple, your son and his daughter? He say na because he don reason say many people dey wey need this food around them. Say, so why give the people dem wey don already get the food? You know, so 4,000 refugees, na im they feed on their wedding day. So the papa come talk say na a very, very good way to take start their married life be this one like this. So, and they wish them the best. For this one, una do like this, una no go ever lack for una wedding, una marriage. Food no go be problem. Provision go come to you as usual. Well done, well done. And so everybody wey wan marry soon, think of way to do CSR as you are marrying. Yes. And God will bless you. You need to do something to make mark for inside society, Exactly, actually. exactly. And these people, they don't help because the wetin the wife talk be say she wanted to share her meal with the people wey really need the meal. And that's a good gesture, so yeah. Why, you're feeling me? Who feeling me, girl, yeah. Forget not feeling, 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 yeah, yeah, yeah. Oh, but I want to sing you a song. Look at me now. Look at me now. I dey look. I don't have edges. Look at me now. Look at me now. Look at me now. I don't have edges. All my front hair don chop. All I see is Akpan. All I see is Akpan. Look at me now. All I see is Akpan. Look at me now. Bad, bad head. I don't have edges. All I see is Akpan. All I see is Akpan. I see bad, bad head. See now, all my hair don move. Eh? Don shift go back. The hair go soon start from here. Mayowa, What? your old age fit no fine. Come out. You know how many girls wey no get this thing for front head? I know some. You know how many girls wey no get front head? I know some. Even come out the weave on, the wig wey dey dey their head. Nothing. Me, I get. See, I'm a brave girl. Mayowa. That I came out with you. You are padding you want here. Mayowa, I wan grow mohawk. You are where? I must grow mohawk. How? Where? For this head. Come on there. Una no worry. Me, afro plus mohawk. Una go see am very soon. Oh. Okay. Why you shout now? Wetin you want to end that session now, you have to end am in a genge way. Okay, oya, do am again. Okay. Follow us for Twitter, at Wazobia Paddy Paddy. Yes. Follow us for Instagram, Mayowa Lambe and Ogbolo. Follow us for Twitter. Yeah. Follow the station at Wazobia TV Yeah, baby. And we dey there for you. For every episode wey you don miss, just enter inside the YouTubing. You understand? Just go on your system, type a YouTubing slash Wazobia TV Paddy Paddy. You will see all the things there. You will now watch it and be very happy because we have given it to you in a full dose. People will give it to us. We give it to you. We know what you want. You know we got it. People will give it to us. We give it to you. You know what you want. You know we got it. Baby, we give it to you. We give it to you. You know what you want. On the break, we give it to you. Woo! We give it to you. You know what you want. Go, go, go. Rest. Good job. Are you all done? Okay. Do you want to swim to the stairs? Go, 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 go. You can do it. You can do it. Go, go, go. I can't believe she made it across the pool. Good job, Elizabeth. You made it across the pool. Stairs. Whew, with one breath. That was with one breath. Good job. Hey, hey! God, wetin you take our life take do? Ogbolo, that's a child. Na child. That's a child. That's an issue. That's an issue. Issue. That's an offspring. Oh Lord. You understand? God. That's a conjugal effect of a conjugal bliss. Oh, blagadaya. You understand? That's effect of carnal knowledge of one another. Of, yes, legal, legal carnal knowledge of one another. Legal supported. Legally supported integration of two feelings. Something. What? Eh? See that pikin dey, eh, wo. Where were we? At how many? Na, that time, at this age, dem go corner your head, give you ogi. Corner your head, give you ogi like this. That pikin wey una see dey swim just now, just 14 months old pikin, though, that's a year But you know, a year and 2 months. You know say e get something wey somebody talk. Somebody talk say that kind pikin, I say e no dey new to them. Because dem dey allow them play for inside bathtub. Dem dey allow them play for inside their bath. Our own na bucket na. When they go their crèche, dem dey teach them stuff. Dem dey watch am. You understand? Our own na bucket. Our own, you go stand on top the stone, make the water for no touch your body. Exactly. All right, we get funny pictures. We get funny pictures for now. All right, so quickly, go see the funny, funny pictures them. Ah, I always small. Whole bucket. Okay. Omo, when your baba na artist, na so e dey be, go dey rap on top your head. Uh-uh. This pikin na plenty rats now. Why I dey rush the picture now? Okay. See, I say when your baba na artist, e go dey do video shoot on top your face. This one now. Now, see where I sit down put. Next. Okay, this guy and this rat there now. You know, I really don't get it. I don't get the idea. But the guy now, maybe na him pets be all this one. It's possible. If he love rats. If person fit get on lion as pet, I mean. Yes, person fit, if you fit get dog or chicken or fowl or goat as pet, why not have rat? This child is changing the world. Next. Next. All purpose, all weather. I can do all things. Which I wan call this one now? Are you sure you know what to say about this? I no even know what to talk now because even the guy. Because when you don dey call, I can do all things. I know say my guy don off. Eh? Talk, my brother, at all, at all now. Transportation, we must reach there. Somehow, somehow, we must get to our destination. We must get to our destination. It doesn't matter how you do it. If taxi no dey, if keke no dey, if taxi no dey, okada no dey, bicycle no dey, you ride the dog. That's a baby. In front of Vespa, he put chair, put the baby, dey ride the thing. No. The child is just being safe. I'm telling you. Somehow, somehow, we'll get to our destination. Wow. You will get to your destination. E no easy. Okay, wrapping up the whole thing like this. Mayowa, yes, please tell them something beautiful. All right, now another end of the week we dey come. So tomorrow go be Friday. Yeah. You need to sit down, Yeah. evaluate your week, Yes. see the mistakes wey you don make, make up your mind Yes. to do better by next week. Be a better person for every Yes. week you get into, Yeah. and you go see whether things no go work for you. Yeah. You have a beautiful life. Thank you very much. So make una get better day from myself and Deaconess Mayowa. Yes. From here, we dey say goodbye to all of una. Get better day. We love una. Follow us on top Twitter at Wazobia Paddy Paddy and we go relate. I still think my hair's pretty though. Please. Upset. Why so angry? If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. Not done.